Nituziika buri wiiki buri wiiki nituziika omwana w'amahembe. Abatuura batahire Pooriisi barikwetomboitera Pooriisi okukwata abatuura bataahi baabo abatungire akakoma omu mutuura orikuteekateekwa kuba nateera amahembe. Abatuura ababaire baine ekiniga nibagira ngu abantu abakwatsirwe tibo kandi oriwe Pooriisi emurekyire atakwatsirwe aha mukono. Orw'okubanza orwahwire enyima, omukazi omwe w'omushaija omwe owaakomesa abantu baitu, muka Kahoza, akateera omwana amahembe, omwana twamuziika. Ku twamuziikire itwe nk'abataka twashutama hamwe twataho twagira ngu ka tukore tuhandiike abantu buri omwe ateho eiziina rye na chairman ariho twaheza kugira ngu tuhandiike amaziina ago. Chairman twese tuze orukiiko tuje tugire ki turebe enshonga ezo. Mbwenu chairman akatuha orw'okubanza yaija na nyuma orw'okubanza rutakahikire yaakwata abantu baitu yaabata omu kihome. Chairman ayangire kutaha omu nshonga zaitu akareeba ahabw'enki abantu nibataka tukafuna omubazi ogwenyine ogwakubaasa kutambira ekyaro kyaitu kwonka chairman takwenda. Kandi amahembe gaturihiza ata esente esente abaana tubateeka omu ishomero nitugateeka nkahi omu mahembe. Enshonga y'omutuura orikuteekateekwa kuba naabateera amahembe batwire nibagigambira pooriisi hamwe na chairman waabo kwonka bagiitira akatanta k'eriisho. Ku bamuheereza akantu k'omurongo, niinye omwanzi wa pooriisi ija neesitora abantu. Mbwenu okwo oku murikutureeba nitwenda tumanye abantu beitu babareetera ki? Enyima hakaatera ekiriho, kabateera ekibasisire ky'omuntu ogwo enyima, abantu beitu babakumira ki? Pooriisi ya Rushere bagizire ngu abantu abakwatsirwe babasindikire aha kitebe ekihanga ekya pooriisi omuri Kiruhura kandi aba bagiireyo. Nyowe hati ku ogiire mwine nk'akamashini n'okugira ngu hati kariho naaza kutesitinga omwe omwe omuri abo imwe mwenyine oku muri aha noija kushanga omuri imwe imwe muri abarogi kusingayo n'okusingayo. So tinkwenda mureebere aha muntu ogwo omwe kandi ou mutaine bujurizi nawe. Iwe omuzigu waawe w'okubanza ni munywani waawe. OC Omushugaaniza wa Pooriisi n'abatuura ahabwa disiturikiti ya Kiruhura agambire mbushukana aha nshonga egi. Nimbahabura ngu ebintu by'amarogo babireke, mwekwatse ekanisa, nibaza kubakoma. Abo hati bariyo nibaturwa. Maybe nagyenda nawe nagamba kubi. Kandi eki ndabashoboororeho byona ebi murikumugambaho byona nabimanya. So waaba nongambaho kubi naanye nakubugana tinkakugambaho gye. Abatuura hoona tibasiimire ebi pooriisi egambire. Kwonka hati ogu owaabanza hati weena oriya naagira ngu hati kyabaasika nitubakoma. Eeh okutukoma tiishwa kwonka tihaine omuntu ou twateera. Hati nawe waakoma omuntu ou tiwaateera omuntu, tiwaarumba muntu so tinkureeba ahagati aho. Nambwenu hati enshonga zo ku ziragume zagumizamu zityo nituza kweyongyera nitureeba na rdc na chairman Mukago. Nitubashoboorora enshonga zaitu nibaturondera eki turaakore. Aba baacwamu ngu Orwakashatu nibwo baraabugana aha kyaro okushoboorora enshonga ezi. Amakuru aga gashakwa Paul Turyamurembe.